2026 kum March tha ni 4 ni, Nilai ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Luke a lian 8, a no 1 pan 3. Tua zawh tawmvei zawh ciang Jesu sia khuapi le khuanote ah khualhawi in Pathian ngam huvau lungdamna thupha hilh hi. Nungzui 12te in zui a, tabang mah in numei pawlkhat le amate sung panin thangilo veina le natna satna dang a damsahte, Mary Magdalene a kici, ama ii sung pan dawai sali a nawlkiahsah nu, Herod ii zum sung ulian khat ahi Chuza ii zi Joanna le Susanna le a dang numei tam mahmah Jesu le a nungzuite hu natu in amate neisun po a pia pawlkhat in kitholpui uh hi. Amate neisun a pia nupi pawlkhat in kitholpui uh hi. Luke a lian 8, a no 3. Min pualah ngawl nupite. Silia in sabuai teng zakap in a nawl zawh ciang kunsuh in a kizangsa hai le pakante tawh kidim ninkholna ipsia khaukhi hi. A liangko tungah lamto in bia-inn sung nasepna inndoi sung teng enkih hi. Ama sia kikhop kih natu inndoi sung thiansuatu in vaipuah kipia a, a vehpih a tu kinging in seam hi. A thin sungah ngaihsutna khat hong suah a, khatpo in hong phawh lei tam maw ci hi. Pathian kumpi ngam a tu nisim i sepnate man hong neisah teh ziam ci-in kithasun tu ol mahmah hi. Thianthosahna, sazin vawtnate, Lai Thiangtho kikupnate le piahkhiatnate ah i sepnate hong kimusah ngawl in mipite in hong hiahsah siat ngawl hi. Luke a lian 8, a no 1 pan 2 sungah tangthu kiampa in Jesu a tu nasepna sungah a thuman nupite thu ciamteh hi. Nupite sung pan a min tawh in mi thum ciamteh a, amate sia tha ngilo le natna tawh a kipelte hi. Mary Magdalene, Chuza ii zi Joanna, Herod innkuan kiamnu Susanna-te ahi uh hi. Tua zawh ciang Luke in a dang tam mahmahte in hu a, amate neisun sung pan huna pia hi. Luke in hih min pualah ngawl nupite lungdamna thupha sungah a kipia amate teng thum phaw ahi kom a man neina ciamteh hi. Topa Pathian in min pualah ngawl nupite ama kumpi ngam a tu a man nei kipiahna a tepte bangma eite hanciamnate zong hong musah hi. Ama in i min he a, eite i ama nasepna sungah i kipiahna hong mu hi. Bang hun in hong ki-enthaw a, hong kinomu ziam? Pathian i a kipualah ngawl nupite i piahna, teptena, na hiahna in koi bangin hong hanthawn ziam? Ka it Topa Pathian awng, kei nong mu nong he a, kong piah theampo man neisah na hi hu in ka lungdam hi.